Baengh orn muonz aengx zorqv yieqv mbuo cien hnamv nyei yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Ih muonz aengx daaih caux mbuo mienh muoz hoqc deix Ging-Sou. Lauh deix mv duqv hoqc naaiv Ging-Sou aqv, mv baac ih muonz yie se maiv zeiz hoqc dongh wuov, yie hoqc wuov da'yietv Ko^lin^to daaih wuov oc. Ih muonz yie hoqc taux, mbuox taux mbuo se yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to oc, da'nyeic Ko^lin^to nyei fienx. Naaiv ninh yiem, yie naaiv yiem mv ziux wuov sou, mv baac ninh yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to, mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou. Da'nyeic Ko^lin^to wuov da'luoqc zaang 14 yiemc mingh. Ninh nyei sou-pin yiem wuov 1704 wuov pin nyei mbiaauc maengx wuov bung wuov oc. Yiem mbuo nyei Ging-Sou daaih hnangv yie naaiv yiem mv bung wuov, yiem mv bung hnangv naaiv i kuaaiv naaiv oc, naaiv yangh naaiv njiec naaiv i kuaaiv, liuz yiem mv bung wuov oc. Aeqv, mbuo daaih caux jienv yie hoqc deix taux mv norm dorngx se norm hoc-dauh se mienh muoz-doic naaic daaih nyei waac. Meih mbuo naaic gaax, naaiv yiem jiu-baang yaac maaih nyei, mv zeiz gorngv mv maaih, norm-norm jiu-baang yaac maaih nyei. Mv baac mbuo haiz maaih nyei naaiv deix waac, maaih nyei naaiv deix jauv, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv fai, mbuo naaic daaih fai hnangv nor yaac mv hiuv. Mv baac yie oix caux jienv meih mbuo hoqc yiem naaiv kang Ging-Sou ninh gorngv taux nyei jauv. Mbuo longc qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh duqv jiex, haih biaux duqv ndutv naaiv kang Ging-Sou nyei waac. Mbuo dongh mbuo naaic nyei mv deix jauv naaiv oc. Meih mbuo naaic nyei se mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih mingh longc mv sienx nyei mienh duqv nyei fai nor oc. Aeqv, naaiv ih muonz yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou, mangc gaax ninh duqv nyei fai maiv duqv. Aeqv, se yiem Ging-Sou mbuo sienx Yesu mienh se bangc kaux Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Aeqv, mbuo daaih hoqc Ging-Sou. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se maaih i kang oc. Da'yietv kang naaiv se yiem naaiv, jang yie gorngv taux naaiv da'nyeic Ko^lin^to fienx da'luoqc zaang 14 yiemc mingh, sou-pin yiem wuov 1704 wuov pin. Aeqv, Janx nyei waac mbuo gorngv Janx-Zei waac, meih mbuo maaih deix hiuv duqv Janx-Zei waac, yie gorngv Janx-Zei waac mbuox meih mbuo oc. 1707 trang oc, hnangv nor. Aeqv, mbuo lomh nzoih daaih caux yie mangc naaiv ninh daaih gorngv jienv hoc-dauh yiem naaiv gorngv sienx nyei caux maiv sienx nyei maiv haih juangc. Naaiv Ging-Sou Baulo gorngv mengh nyei. Aeqv, da'nyeic kang se yiem wuov, yie oix gorngv nyei se yiem wuov da'yietv Hungh Douh, da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc, sou-pin yiem 500 wuov pin. Naaiv se yie oix dorh naaiv loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac nyei jauv se daaih beiv mangc taux mbuo hnangv nor mbuo sienx daaih nyei mienh caux mv sienx nyei mienh. Aeqv, longc doic naaic ninh hnangv haaix nor duqv nyei fai maiv duqv se yiem Ging-Sou gorngv daaih oc. Aeqv, mbuo daaih hoqc yiem naaiv Ko^lin^to Sou ndaangc, liuz dangh mbuo mingh mangc wuov loz-hnoi Yesu mv gaengh njiec baamh gen, naaiv Ko^lin^to fienx mv gaengh fiev wuov zanc wuov, duqv ndo wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev jienv ndaangc wuov deix Ging-Sou wuov se njaaux mbuo hnangv haaix nor oc. Aeqv, naaiv mbuo daaih mangc yiem naaiv ndo wuov Ging-Sou yiem naaiv ndo wuov da'nyeic Ko^lin^to naaiv oc, 14 wuov yiemc, da'luoqc zaang 14 yiemc naaiv mbuo lomh nzoih doqc liuz mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Naaiv ninh gorngv sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong, njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? 15. Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih daaih guai? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? 16. Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Yie oix yiem ninh mbuo gu'nyuoz, ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. 17. Weic naaiv Ziouv gorngv, Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih. Oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi. Maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Yiem 18 yiemc, Yie oix zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo ziouc benx yie nyei naamh nyouz. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv nduov wuov 14 yiemc mingh taux 18 yiemc nyei Ging-Sou yiem naaiv Ko^lin^to ninh gorngv mbuox mbuo nyei jauv nyei eix leiz se hnangv naaiv nor. Aeqv, mbuo buatc taux jang yie gorngv taux mbuo mienh muoz naaic nyei waac wuov, sienx nyei caux mv sienx nyei mienh naaic haih longc duqv doic nyei fai maiv duqv? Aeqv, nzunc hnoi mbuo buatc Ging-Sou, Baulo duqv fiev bun naaiv Ko^lin^to jiu-baang nyei eix leiz. Ninh mbuo zungv maaih naaiv deix jauv cuotv daaih. Liuz ninh mbuo naaic taux hnamv daaih ninh mbuo fiev fienx, fai wuov jaax nyei ziangh hoc hnamv daaih ninh mbuo fiev fienx orqc, yiem go nyei nor ninh mbuo fiev fienx mingh naaic Baulo, Baulo aengx fiev fienx dau ninh mbuo nyei waac se dongh naaiv. Ninh gorngv mengh nyei oc, yiem naaiv, yie hnamv daaih naaiv ninh maiv zeiz gorngv nduov wuov waac-beiv fai gorngv haaix nyungc. Ninh gorngv zien gorngv mengh nyei waac bun naaiv Ko^lin^to nyei jiu-baang, weic zuqc Ko^lin^to yaac fih hnangv nyei. Yie hiuv gorngv, yie sienx gorngv ninh mbuo maaih longc maiv sienx nyei mienh daaih maaih la'nyauv nyei sic. Meih sienx wuov jaax nyei ziangh hoc nor, mv bungx nqoi, m'daaih hnangv maaih deix guoqv, nyungc zeiv hnangv mbuo jaax-zei guoqv naaiv fih hnangv nyei, maiv bungx nqoi ndongc haaix. Ih jaax nor se bungx nqoi deix. Mv baac hnangv fih ndaangc wuov norm ziangh hoc wuov, dongh Baulo mbuo nyei ziangh hoc naaiv mv bungx nqoi yietc deix oc. Tin-Hungh nyei mienh naaic za'gengh zuqc ninh mbuo dorh mingh zoux doqc fai gorngv cunv camv nyei oc. Liuz naaiv nzunc hnoi naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv nor, maaih nduov wuov la'nyauv nyei sic camv nyei. Liuz ninh mbuo longc mv sienx nyei mienh daaih nor, meih mingh zaangc Tin-Hungh, yie mingh zaangc mienv, fai nyungc zeiv ninh mbuo se zaangc naaic jaax lungh ndiev nyei mienh nor, ninh mbuo gauh camv jiex ninh mbuo zaangc miuc-fangx. Ninh mbuo zoux zienh nyei fangx daaih zaangc, Nor ninh mbuo zaangc naaic deix miuc-fangx nor, gorngv mbuo longc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh longc mv sienx nyei mienh daaih nor, ninh mbuo maaih mv deix jauv, maaih nzaeng nyei jaax i hmuangv naaic maiv haih horpc bun nqoi doic la'haic. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx nyei mienh, mbuo maiv dungx, mbuo longc auv longc nqox daaih, mbuo mv dungx guangc, weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz longc wuov dauh auv fai wuov dauh nqox puix mbuo nyei seix yietc seix mi'aqv. Liuz aeqv, Baulo buatc taux naaiv deix jauv naaiv hnangv nor naaiv maiv horpc. Liuz aeqv, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh naaic mv haih jiu doic. Mbuo mienh sienx nyei mienh se benx Baulo gorngv mbuo zoux kuv sic nyei mienh, maiv haih caux waaic sic nyei mienh haih jiu tong duqv benx yietc biauv mienh fai benx i hmuangv naaic oc, benx i hmuangv mienh. Ninh gorngv juangc, ndo wuov njang caux hmuangx oc. Njang caux hmuangx se beiv njang se mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo benx yiem njang nyei mienh. Ging-Sou gorngv yiem njang nyei mienh, mbuo mv haih hnangv haaix nor, Baulo gorngv meih haih hnangv haaix nor deix haih caux hmuangx juangc yiem duqv. Weic zuqc njang naaic ninh yie bieqc taux hmuangx nor ninh daaih oix zuqc njang. Liuz aqv, mv gunv mbuo nyungc zeiv, lungh hnoi zanc naaic ninh mv haih beiv duqv lungh muonz zanc. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Mbuo se benx njang nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuo yiem njang nyungc-nyungc, mbuo oix zuqc nduov zoux njang. Baac ninh mbuo yiem mv sienx nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv oc, benx yiem hmuangx nyei mienh. Liuz hnangv naaic ninh mbuo wuov Baulo cingx daaih gorngv, mbuo mv haih caux ninh mbuo juangc doic oc. Naaiv se Ging-Sou gorngv mbuox mbuo. Liuz aeqv, ninh gorngv nyungc zeiv gorngv Giduc se benx Yesu Giduc, mv haih caux nduov Mbe^li^an naaiv se yietc nyungc zienh, yietc dauh zienh oc. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo porv mengh jienv yiem naaiv naaiv oc. Mbe^li^an se mienv nyei hungh, Saadaan nyei ganh norm mbuox. Naaiv se mienv nyei hungh, Saadaan nyei ganh norm mbuox oc. Liuz aeqv, ninh beiv mv haih caux Yesu Giduc beiv duqv, mv haih juangc duqv. Mbuo mv haih zaangc yietc dangh zaangc nduov Yesu Giduc yaac aengx mingh zaangc mienv. Naaiv mbuo sienx nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo mv haih aengx mingh caux mienv yietc dangh caux Yesu Giduc, dongh dangh caux Yesu Giduc, dongh dangh caux mienv juangc jienv, maiv haih puix hnangv nor. Baulo gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv, mbuo gorngv deix ninh nyei eix leiz hnangv oc. Mbuo ninh gorngv mbuo sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Mbuo sienx nyei caux mv sienx nyei naaic mv haih juangc jienv nyei buonc. Se gorngv cuotv liuz yie gorngv norm nyungc zeiv oc. Cuotv liuz naaiv dauh mienh ninh laengz daaih sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo haih longc. Mv baac maaih camv nyungc nyei, yiem jiu-baang naaiv maaih camv nyungc jauv nyei, haih nduov la'nyauv taux dongh naaiv deix sic naaiv. Maaih deix naaic ninh laengz daaih sienx Tin-Hungh mv baac ninh longc jienv maaih ziangh hoc naaic, ninh duqv daaih dorng jienv jaa nor, wuov nzunc hnoi nor, ninh baeng mbuo. Maaih deix naaic ninh laengz sienx mv baac njang hnoi ninh haih baeng mbuo mingh nyei. Mbuo naaiv mbuo za'gengh mv haih hnangv nor zoux, hnangv mienh muoz naaic nyei waac nor. Dorng jienv jaa njang hnoi, wuov dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn maiv sienx Tin-Hungh naaic, ninh baeng naaic dauh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh oix zoux horpc Tin-Hungh. Liuz ninh haiz maiv haih guangc, mv baac dongh wuov maiv sienx, maiv oix sienx Tin-Hungh laengz, ninh laengz yiem nzuih longc jienv, ninh maiv sienx wuov norm ziangh hoc wuov, ninh buangh zuqc naaic deix jauv, ninh daaih bieqc daaih duqv m'dauh auv fai m'dauh dorn naaic, m'dauh sieqv fai m'dauh dorn naaic longc jienv nor, ninh Gunv zoux ninh gunv leih go, gunv zoux ninh gunv leih go, ninh maiv sienx Tin-Hungh. Ninh oix baeng naaic dauh dongh wuov sienx nyei naaic caux jienv ninh mingh. Naaiv aqc nyei bun mbuo, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Yie gorngv naaiv norm dorngx naaiv, mbuo daaih mangc deix wuov Ko^lin^to, tov zuiz oc, mbuo daaih mangc deix wuov ndau nyei loz-ngaengc waac oc. Loz-ngaengc waac naaiv. Jangx yie gorngv jiex daaih wuov oc. Mbuo daaih mangc naaiv oc, Loz Ging-Sou. Naaiv ninh gorngv Loz Ging-Sou naaiv oc. Loz Ging-Sou se loz-ngaengc waac oc. Mbuo mangc wuov Hungh Douh, da'yietv Hungh Douh Sou. Yiem naaiv naaiv oc, da'yietv Hungh Douh. 11 wuov zaang. Da'yietv wuov yiemc mingh. Naaiv ninh da'yietv naaiv, da'yietv yiemc naaiv. Naaiv oc, mbuo buatc taux naaiv se yietc dauh mienh, yietc dauh hungh diex, zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex fai Yiutai Mienh nyei hungh diex nyei jauv-louc. Yie oix dorh daaih bun mbuo caux jienv mangc. Naaiv yie kuaai bun ninh jangv daaih oc. Ninh hnangv nor nyei oc. Yie muoqv zuqc ninh hnangv nor deix daaih. Koi mv duqv nyei. Zipv zaaix ninh hnangv nor oc. Naaiv mbuo doqc jienv mingh oc. Hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv se yietc dauh nduov wuov Yiutai Mienh nyei hungh diex wuov jaax lungh ndiev. Ninh nyei die, nduov wuov Ndaawitv, jiex liuz taux m'dauh hungh naaiv, ninh nyei dorn, Ndaawitv nyei dorn naaiv oc. Yie dorh norm dorngx daaih nuqv bun mbuo mangc se maiv zeiz weic gorngv ninh gorngv taux longc sienx nyei mienh fai duqv fai maiv duqv. Yie dorh naaiv mbuo daaih beiv mangc gaax, mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh njang hnoi maaih haaix nyungc jauv cuotv. Doix jiex yie gorngv jiex daaih wuov, ninh baeng mbuo mingh wuov nyungc jauv wuov. Naaiv Saa^lo^morn Hungh Diex nyei jauv-louc, ninh maaih, ninh ziouc mingh longc wuov, ninh benx yietc dauh hungh diex maaih sieqv camv nyei oix ninh, ninh longc nyei auv se wuov jaax lungh ndiev naaiv se Tin-Hungh ganh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh ganh mbenc ziangx fai ninh nyei baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei maengc. Saa^lo^morn naaiv ninh maaih auv camv nyei oc. Mv baac nqa'haav naaiv mbuo buatc taux ninh nyei jauv-louc mbuo doqc jienv mingh oc. Da'yietv yiemc. Naaiv hnangv jiex gorngv wuov mbuo kuaai oc, yiem wuov 500 wuov pin nyei, mbuo nyei Ging-Sou yiem 500 wuov pin wuov. Naaiv mbuo doqc oc. Saa^lo^morn hnamv haic ganh fingx mienh nyei sieqv camv nyei. camv haic. Cuotv liuz Faalo Hungh nyei sieqv, ninh longc Mo^aa^pc Mienh, Aamon Mienh, E^ndom Mienh, Sai^ndorn Mienh caux Hitv^tai Mienh nyei sieqv. Naaiv se ganh fingx, mv zeiz ninh mbuo Yiutai Mienh nyei fingx. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx caux naaiv deix Janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Mv baac Saa^lo^morn za'gengh hnamv haic, hnamv duqv nyouh haic naaiv deix sieqv. Da'faam, ninh longc 700 dauh hungh sieqv zoux auv, yaac maaih 300 dauh jaav-zeih auv. Ninh nyei auv yaac baeng ninh nyei hnyouv mingh ganh bung. Saa^lo^morn hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc, ninh nyei auv mbuo baeng ninh nyei hnyouv mingh gan nyiec nyei zienh. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, longc nzengc hnyouv gan nor. Da'hmz, Saa^lo^morn gan Sai^ndorn Mienh nyei Atc^taa^lotv zienh nyeiz, yaac gan Aamon Mienh gamh nziev haic nyei Molekv zienh. Hnangv naaic, Cuotv ndaauv mi'aqv. Hnangv naaic ziux Ziouv buatc Saa^lo^morn zoux orqv haic nyei sic, ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, gan nor. Da'cietv, yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx nyei mbong gu'nguaaic, Saa^lo^morn zoux norm hlaang nyei dorngx zaangc Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Kemotv zienh, caux Aamon Mienh nyei gamh nziev haic nyei Molekv zienh. Da'betv, ninh aengx fih hnangv nyei zoux weic bun ninh nyei yietc zungv ganh fingx auv haih buov hung fongc horc ga'naaiv ziec ninh mbuo nyei zienh. Da'juov, Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn weic zuqc Saa^lo^morn nyei hnyouv leih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh hinc cuotv bun ninh mbuo buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux, doqc taux naaiv daaih oc. Mbuo buatc taux naaiv mbuo daaih buatc maiv mengh nyei. Naaiv deix jauv yie maiv zuqc porv mengh mbuox meih mbuo mienh muoz. Mbuo mangc jienv naaiv Ging-Sou mingh hnangv, naaiv ninh mv zeiz gorngv beiv oc. Naaiv ninh za'gengh gorngv taux naaiv nyungc jauv fai mv deix jauv mienh muoz naaic naaiv deix sic naaiv oc, mv deix jauv naaiv oc. Naaiv mbuo buatc taux Saa^lo^morn nyei ziangh hoc se Tin-Hungh jaa-ndaangc yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov nyei ziangh hoc wuov, jiez gorn wuov zanc, Apc^laa^ham mbuo deix yietc zungv ziex dauh nyei yietc doic jiex doic nyei naaic, Tin-Hungh ginv naaiv fingx mienh daaih zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh wuov zanc ninh ginv daaih liouh mv fingx mienh naaiv zaangc jienv ninh mingh, mv guangc ninh nyei nduov, mv guangc Tin-Hungh, bun mienh lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh nqa'haav naaiv hingv. Liuz aeqv, mv fingx mienh naaiv, I^saa^laa^en fai nduov Yiutai Mienh, mv fingx Yiutai Mienh naaiv, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo caux Tin-Hungh laengz jiex nyei waac, ninh mbuo maiv maaih leiz longc ganh fingx mienh. Liuz aeqv, mv dauh Saa^lo^morn Hungh Diex naaiv ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh longc ziex dauh hungh sieqv, ninh buatc nzueic fai ninh hnamv jienv ninh caux naaiv deix hungh, longc jienv naaiv deix hungh sieqv nor, ninh mbuo hnamv daaih nor ninh haih nziex bangc ninh mbuo maaih camv nyungc nyei haih tengx duqv ninh wuov nyungc wuov. Mv baac ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei da'nyeic naaiv yiemc naaiv oc, naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx caux naaiv deix Janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox oc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv naaiv oc, Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 16 yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor oc, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh ni. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei oc. Mv baac Saa^lo^morn naaic ninh mv muangx waac, ninh za'gengh hnamv haic ganh fingx mienh dongh deix sieqv naaic. Ninh longc nyei auv mbuo buatc longc 700 dauh zien auv, 30 dauh jaav-zeih auv. Naaiv gengh dorngc Tin-Hungh go haic oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix daaih yietc dauh hnangv. Ninh zeix yietc dauh mienh-jangc, zeix yietc dauh mienh-sieqv hnangv, zeix mbuo daaih wuov zanc wuov. Liuz Saa^lo^morn maiv jangx zuqc naaic, ninh longc naaiv deix auv camv nyei mv baac longc liuz nqa'haav naaic, mbuo maiv daan gorngv hnangv, mbuo buatc ninh longc yietc dauh hnangv mv baac mbuo nzauh heix, mbuo zungv nzauh heix haih baeng mv baac ninh longc camv nyei nqa'haav. Naaiv hnangv nor ninh baeng Tin-Hungh nyei mienh. Ninh benx yietc dauh hungh diex, mv baac ninh oix zuqc muangx ninh nyei auv nyei waac, zuqc ninh nyei auv dorh ziex nyungc mbuo buatc taux yiem naaiv. Nduov, da'hmz yiemc fai oc? Mv zeiz oc. Da'luoqc yiemc naaiv, da'luoqc yiemc naaiv mbuo buatc taux naaiv, ninh gorngv hnangv naaic, ziux Ziouv buatc Saa^lo^morn zoux orqv haic nyei sic, ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv hnangv ninh nyei die Ndaawitv nor. Yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx naaic ninh oix zuqc zoux naaiv deix yietc zungv daaih ga'naaiv daaih, liuz bun naaic deix mienh zaangc, bun ninh nyei auv naaic, ninh nyei auv naaic mv zaangc Tin-Hungh oc, mv sienx Tin-Hungh. Ziex dauh auv naaic mv sienx Tin-Hungh, aengx mingh zaangc ganh nyungc zienh. Naaiv deix zienh naaic, maiv Tin-Hungh youx haic. Tin-Hungh gorngv naaiv, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv ninh gamh nziev haic, gamh nziev haic, gamh nziev haic. Dongh mv deix jauv naaiv, Tin-Hungh gorngv naaic gamh nziev haic nyei sic. Baamh mienh longc buoz nanv daaih, zoux daaih nyei zienh, maiv zeiz zien Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc naaiv se baamh mienh zoux orqv haic nyei sic. Liuz aeqv, ninh Tin-Hungh mv bun ninh mbuo longc. Dongh naaic deix mienh naaic baeng mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh ndortv njiec nduov wuov deic nyuoqc hnangv ih jaax nyei ziangh hoc oc. Se gorngv mbuo mingh longc mv sienx nyei mienh naaic, njang hnoi ninh mbuo baeng mbuo mingh caux jienv ninh mbuo mv sienx nor, mbuo mv zeiz mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, mbuo caux jienv ninh mbuo ndortv oc. Liuz hnangv gorngv mbuo haih simv duqv naaic, yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, mbuo haih simv duqv naaic, mbuo lorz dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix longc. Liuz mv gunv nduov wuov ndongc haaix yaac baac, mv baac mbuo mau deix, meih mau deix, yie yaac baeng meih faaux daaih. Yie mau meih yaac baeng yie faaux daaih. Zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nduqc dauh, zaangc Tin-Hungh nduqc dauh mingh hnangv. Liuz se gorngv mbuo longc mv sienx nyei mienh naaic, nzunc baav naaic mbuo Saadaan ninh dorh ziex nyungc za'eix daaih nduov mbuo. Dorh m'dauh m'jangc dorn fai m'dauh m'sieqv dorn naaic, mbuo caux ninh dorng jienv jaa nor, ninh dorh m'deix jauv daaih baeng mbuo hnangv naaiv Saa^lo^morn nor oc. Naaiv se beiv taux oc, yie dorh daaih beiv taux Saa^lo^morn nyei ziangh hoc, ninh yaac ninh nyei auv mbuo, jaav-zeih auv mbuo yaac baeng ninh mv hnamv Tin-Hungh hnangv ninh nyei die Ndaawitv nor. Liuz aeqv, yie gorngv taux naaiv se mbuo hiuv duqv aqv oc. Hiuv duqv mbuo sienx nyei mienh naaic caux mv sienx nyei mienh naaic ninh hnangv haaix nor, ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mbuo longc daaih ninh hnangv haaix nor haih tengx mbuo fai maiv tengx, fai ninh baeng mbuo hnangv haaix nor haih hoic mbuo fai maiv haih. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz se dongh naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv haih gorngv camv, gorngv camv daaih yaac maaih deix mbuo haih jiex ndaangc oc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dongh meih mbuo naaic nyei mienh, fai ih jaax lunx nyei mienh, meih mbuo maiv dungx huaang dorng jaa caux dongh wuov maiv sienx nyei mienh. Cuotv liuz ninh mbuo sienx daaih, meih mbuo daaih, meih mbuo dorh ninh mbuo sienx daaih, meih mbuo daaih maaih maanc longc, maiv gaengh zaih. Yie gorngv mbuox hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih biaux duqv ndutv, simv duqv ndutv dongh mv deix Ging-Sou gorngv naaiv deix nyei jauv, bun mbuo maiv zuqc buangh naaiv deix jauv dongh yiem mbuo mienh lunx nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc. Caux jienv mbuo maaih jaa daaih, mbuo longc gorx sienx Tin-Hungh nyei mienh, nzutc baav Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mingh tin-dorngh mi'aqv. Liuz nqa'haav mbuo haiz oix longc, mbuo m'daaih aengx zimh jienv lorz jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh mingh lorz. Maaih nor mbuo dorng jaa caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh gauh longx jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.